tomon kethe ajok lo charlie hem jabroi patumi jengkha long kido green hills english school along lo than boy apor ahut tomon kethe ke vang ajok lo ka charlie hem jap pon railo kopai ke me lo charlie somar la pen than bang atum inuta areng hu sopon pelang pusi berta ribdun long CEM aki high pen disaster management antuma phan put hot charlie hem nang kimbi ponang ji busi radatum chuning ri padopo